O'r tu allan, mae'r hana o'r tŷ yn edrych yn hen iawn. Be di hanes y lle? Mae yna rhanna o'r tŷ am ni yn hen yn dyddio o'r 11 ganrif ar 15, yr rhan yma tu'r waliau gerig yma. A hen ffermdy ydi o. Felly, pryd na chi symud yma? 2015, bu gen ni yn merch ni lawr ym Bryste. Felly oedden ni ffwr yn y de am flynyddoedd, a wedyn ddaethon ni nôl, dweud y gwir, yn gwybod bod ni eisiau iddi hi fynd i'r ysgol lle oedden nhw'n siarad Cymraeg a cael ei addysg trwy gyfrwng y Gymraeg. A ia, dod nôl i'r pentre lle nes i dyfu fyny. Felly, be da chi wedi ychwanegu at y tŷ? Hwn ydy'r peth mawr da ni wedi wneud mewn ffordd. Felly, oedd yr hen wal lle wyt ti'n eistedd rwan. Bach mewn ffordd ydy'r estyniad o ran y footprint. Ia. Diom di ychwanegu llawer at y lle, jyst y ffordd da ni ddefnyddio fo sydd wedi newid. A ar gola. Ia. Oherwydd bod o'n hen dŷ a'r waliau môr dew, oedd y diffyg gola yn broblem. O'n i sylwi ar yr estyniad bod chi wedi rhoi llechen drosto fe gyd. Do, dwi wedi bod yn reit ffysi am hwnna, achos mae'r llechan yna wedi dod o blaena. A rheswm ydy bod yn hen dau di yn chwarelu yn blaena. Felly, goron ni ffindio yr llechan oedd y maint penodol, dwi'n meddwl bod o'n llai na llechan tod ydy. Felly oedd yna chydig o eye-rolls am hynna. Ond, di ar rwan, da, mae werth o rwan, dydy? Pawb yn licio fo rwan.